Покровскай куоракка ураты дьарыктаах сахалыы мөссүөннээх таҥастаах куукулалары оҥорор Каролина Парфенова олорор. Салгыы Саргылана Ильина сюжетыгар. Кыыра турар удаҕан, кытаанах дыгын, хомустуу турар кыыс. Саха норуотун араас мөссүөннэрин биэрэр куукулалары Покровскай пенсионерката Каролина Петровна оҥортуур. Кини бу дьарыгын ватсапка кукольниктар группаҕа киирэн, онтон техникатын билэн, оҥорон киирэн барбыт. Ыйыталаһан, тугу эппиттэрин барытын булан бэлэмниибит. Онтон бу манныктары булдум, аны тугунабыны эмиэ дальше туоҥ эрэ тиийбэт эбит, ону ылын дииллэр. Онтон аны дальше бу барыта материалын барытын булдум, аны тугунабыны диэн. Куукулатын характерын, хайдах көрөрүн-истэрин, туттарын-хаптарын оҥорон көрөбүн диир. Бу куукулаларын оҥороругар Далан Дыгын айымньытын ааҕан, үөрэтэн баран биирдэ ылсыбыт. Куукулалар таҥастара туох баар деталларыгар тиийэ дьиҥнээхтии ол саҕанааҕы таҥаһы үтүктэн тигиллибит. Күһүн Москваҕа буолар национальнай таҥастаах куукулалар быыстапкаларыгар Саха сириттэн алтыа буолан кытта барыахтаахтар. Билигин уонна биир туох сиэннээх эмээхин туохха тураллар кыайыы хэттуон сыллаах юбилейнааҕы выставкаҕа республиканскайга ДК Кулаковского тураллар. Москваттан кэлэн туох талан барбыта. Примерно кимнээх куукулаларын ылыахтарын сөпкө. Бу дьарык элбэх бириэмэни ылар. Холобура, биир куукула моһуонун ортотунан 8 чаас иһигэр оҥорон бүтэриэххэ сөп. Ол эрэн бүппүт үлэҕин көрөн, оччолоох дуоһуйууну ыларыҥ саарбаҕа суох. Саргылана Ильина, Александр Ярков, Саха телевидениета, Хаҥалас.